No nawb. Mus nrhiav me nyuam. Me nyuam poob plig. Hnub no yog hnub thwv tsib na, peb tuaj nrhiav nrag pas dej no, nrhiav ib hnub tav no tsis pom li na tsoom phooj ywg. Saib neb coob npaum no na. No peb mus nrag pas dej, tus hnub thwv tsib mus nrhiav tus me nyuam tsoom phooj ywg. Tau nrhiav tau li. Tuaj txug ntawm no, teb chaws no, mus no mas yuav mus dua nrag Laj Ke Tshuam na. Ib pliag txug nrag mam coj mej saib dua ntxiv na. Tshuav dlig hauv nuav tom cov laj qaib ntais ua luaj lauj. Peb tuaj yuav txug nrag dlej tshuam los tsoom phooj ywg lauj. Tiaj liaj. Tus dej yog tus no. Lawv lawv nkhaus nkhaus ib yam tus dlej no lug pes lug no ntshai tas tsib kais li cas dlab num yab. Lawv lawv tus dlej ho lug na. Has tus dlej os. Pes kws tus me nyuam poob tuaj no ne. Yus. Nrov toj ntxuv. Luaj hov ntoo twm dlhau ne. Hnub no mus txug tes nyob ntawm cov khaub nyab hov xwb cas. Puab paav luj dlaab tsi ho, tseem paav ntxiv. Tsaav phaj twb tuaj txug hov lawm. Tag hos, yuav mus nrog saib yaam kws ntoo mos mus nrog kab xwb mas. Txuj hab dlai ces fis lis tshaj txuj nuav. Nug pab yaam ntxwb kws yuav nug ntsig ntawm tag laj ke tshuam lub no na hos. Tsis muaj nuj ntawd puab pum khuaj pem, tsis muaj nuj qaab lug khuaj no puab kha yim zaam zaam li muaj no. Zaam muaj los zaam tub muaj yim zaam tub muaj lov los ib mos tag kev vag txuab puab li tau koj nqaj mas mus no. Tus ob yawm tuaj txug tim hauv hauv. Ob tug yawm tuaj ntxuv lawm. Ua cas tsis pum ib yawm hov a? Lug hov. Tsis tau, tsis ntsuag tsis tau. Mus me plaub li mas puas laib a? Teeb maiv ntawm no. Tog a. Ne. Puab los nkaum maiv nrag puab kaam mus tsis kaam ne. Me thaab meb nyob nrag me thaab has a. Puab tas muaj lub nrag ne. Twb tog thiab lawm. Lub maiv kws nyob tom lub qhov quav tseem nyob yab. Nkauj Xyoob xwb. Ntawm ntshai puab hais li tes muaj lub nkoj maiv. Puab hais li lub nkoj maiv os. Tab yus muaj tai nạn no ces yus nyiam ces tis thaum puab twb kam xwb. Tab yuav poob ntsis nqi roj tej tsuas puab li xwb twb kam. Ntshe lus tsis txus no xwb, lus txus mas tsis txhob lub pas no ib zaj lawm. Tuaj nrhav tus me nyuam ntawm lub pas maiv teeb tsoom phooj ywg. Hnub no yog hnub xiab 4 lub 10 hlis lawm tsoom phooj ywg lawm. Nrhiav pem tuaj nram no tsis pom li. Lawv tias nyob lub pas no no nrhiav tsis pom li. Tau tsib hnub rau hnub no lawm tsoom phooj ywg. Puab npai nram puab mus puab tsis paub lub pas no. Ib tsoom phooj ywg, nrhiav puab tus me nyuam kws poob dlej ntawd, puab tias tuaj nyob rau lub pas no lawm, khub rau lub pas no no. Sawv dlawg tuaj coob coob ib txhia tseem nyob pem lub hauv pem no. Muaj ib txhia tes tsis muaj nkoj tes puab ua phoj xyoob nyob na. Tuaj nrhiav txog li no tiam sis tsis pom lawm. Zoo nkaus kws tsis tau li xwb, dlig dlaag nruv no lawm. Lub no lub pas maiv teeb na. Khuab peg lug, tsis yog, tshoob peg lug ntawm no ces ntshai muaj xws li muaj tsib rau cây số na, tsib rau kilomev li. Puab cov muaj ib txhia puab tseem nyob hov tiam sis dlej nruv dlhau des xyov puas pom li. Tsoom phooj ywg na. Mus ti ti ntug li mas. Mus ti ti tim ntug has pom. Nrag puab txhia nyob nrag. Lub pas ntev tshaj plaws, ntshe muaj xws li qhov tas ib kais ntau lawm, hơn 1 km nyab, gần 2 km rồi. No rub lus ze ze xwb. No mus no nrag, nó sẽ hơn 1 km rồi anh em ạ. Puab cov yawg tseem nyob tim no. Tu siab tshaj tsoom phooj ywg. Tau plaub hnub tseem txog hnub no lawm, ib plag taav su hab tes tau tsib hnub na. Tức là hnub 30 tháng 9 thaum taav su dlhau, khoảng 12 teeb ho ib teeb tej no poob na. Hnub no twb yog hnub mùng 4 tháng 10 rồi. Lub pas no pluj plag rau nrag nrau roob no. Zoo li kwv tug ntsis nyob nrag sub tau tuaj txug li ha. Xav kwv tug ntsis nyob nrag nrau lub roob hov lawm. Tab tom muab cov xyoob no ua koj nyob mus na. Ua phoj xyoob, ua koj koj li os. Ntsib mus txug tim plawv dlej nthuav mas los. Ob ntawm ob mas los nrag tej ua zov qab lug los. Leej fais ne. Puab tseem nyob ntawm hov los, ntu nruab nraag hov xwb. Tuaj dhau nag ua lug. Tuaj peb ntawd pum ntsoov nraag qaab sub, poob plhuav nraag lub kaum lem hlo sub. Peb ne, lawv dlaab peb ne, lawv tsis yog. Mus plawv tas ko mas rov qaab tuaj pem tog mus kaw ko plawv. Ko ni. Tas sub hov. Mej tsis muab tus yoo, tsis muab tus ko lug dhau ntawd tus ko. Ua pem kag tau tsib lub nkoj. Rov ntxeev kag xwb os. Txhob txuas ntxeev zaiv mas tag xwb os. Qhov twg yog cov kws nqaim los yog nyob sab mas txeev ua vim vas yuam qees xwb, plas tes ntxeev lawm txeev os na. Mas saib zoo kawg qhov ntawd nqaim ntawd yuav kuas zoo mas yog ib pav dlaav zog. Yog ib dlaav zog zoo nkaus ib tuag ntoo xwb ne, muaj ntsis ib tuag ntoo xwb, ntxeev tau ntxeev tau ntxeev tau ces ntxeev lawm ntxeev os xwb. Tuaj li mas los luag mas tuaj li mas thaum maiv mus yaj nab lawm. Ntxeev ntxeev ob peb zag mus los tug tug los. Tsis kov kav yus nyob mas nyob tshee nyo li xwb. Saib mas thov na, qaij tod koj ib yus mus tod ces ntxeev tod lawm. Yij laj zog saib ntxeev kag saib tsis ntxeev. Caij koj mas tsis ntxeev lawm. Tab peb leeg mus los. Ob leeg tshee nyuj nyo li. Mej cov hluas ntsis mej sim saib os. Ntxeev kag. Muaj ib tug yog kws nws tsis qaij li nws ua khov khov tes tub ua ntsais tsis kav nws rov luag mas. Yog li los qhov quav qaij hawv los twb ntaus tsis tau li lawm no. Ib yam kws tuaj ua si no tiag lawm. Tab puab lub koj seb tod ya. Yog meb nyob rov tod seb, nyob ib nrab rov tod hauv tom qaab seb. Ntxeev nkawd lauj. Puab lub nrag ntxeev ntxiag ne. Cai ne. Ntoo mas nws los ntaaj mas muaj ib sab swb lawm mas nws tsis ntxeev ne, yog yus tuab lees mas ua los tus lawm. Muaj ntsis koj rov tod seb. Ntxeev laj zaub, nab au poog ha. Saib pas taab tam nyob lub nrag, tus yees li. Tuaj lees mas tus lawm. Yawg peb tsis kam moog yuav rov lug, luam lawm xwb. Tsawg cas zoo haib ntsis. Nyob koj thov zoo ntsis cas. Doov pas tab ob peb zav ntxeev ntxeev li kuv yog. Tawm los kob ntsis lawm. Pluj taag ib tog los. Maj maj mus xauj os tau. Cev os yog mus si. Maj maj mus maj maj xauj, tsis taug li xwb. Maj maj mus maj maj xauj. Tej zaum mas tuaj no mas tsis khoom dab mas koj nyob ncaj ces tej mas mus ncaj khoom dab. Xauj xauj ub plawv dlej tej ko, tej thaum mas ntaab yuj yuag ntaab tej ko li. Taab nram paag toob nram nyaav os. Li mus tau hlav no mas ntshe li mus zoo ne. Muaj lub ko ntaus lug rau tim no, yus ko tau lawm yog tiag li luam thiab os. Ib yam puas, ib yam puas TV tus hnav los tes tus txiv neeb nyo nyo no xauj tus me nyuam poob saib saib, tseem ua tuag xwb yam. Tsheb ntsoov tuag mus muab tsis los li. Ib yam tus dlej dlub kws tom qaab npab ib nrag tes hov yus xam poob huv nkaus mas, txawm txiv neej yog los tes mus muab tsis moog li luj. Ces mus muab los muab tsis los li luj. Qab nram dlaav yam ntxwv dlaav no tus nraag tus txooj huv nyuam os. Teb chaws no ceeb nkoj zoo os. Sawv dlawg lug tas tsis pom li thiab lauj. Pas taab tes dlaab tsi nrov nplaj tes mus nrhav tim ob puas ntoo thiab mas. Pas taab tes muaj dlaab tsi nrov nplaj tes mus nrhav tim ob thiab. Tsis pum dab tsi ces ntaus rau no rub ncaj xwb ces. Tsis laib li sub. Cov kawm nra los tsib, taav los tsib lub, tsib tus xyoob sawv kheev nyob na. Yuav ob tug, yuav ob tug, mas yuav plaub tug cuaj tus nyob ne. Tsis pom dab tsi. Tsis pom dab tsi los? Dab tsi? Peb mus koj tus tim ko ntxeev ob zas xwb, tsis mus rov lug. Lug mas yuav koj sib tos tej nug ko li. No na, nrhiav me nyuam, me nyuam poob dej. Hnub no yog hnub thwv tsib na, peb tuaj nrhiav nrag pas dej no, nrhiav ib hnub tav no tsis pom li na, tsoom phooj ywg. Saib nej coob npaum no na. Ua rau pab lawv nrhiav me nyuam na, ib hnub tag no. Zoo nkauj hab. Dab tsi zoo nkauj kawg. Yuav tsaus ntuj tes ntshe mus tsev lauj, tsis laib lauj cov phooj ywg lauj. Nrhiav ib hnub tsis tau lauj. Tsis tau li ces mus tsev nyob kis saib ua cas lauj. Puab ib txhia puab mus sab no mus lawm, puab lam li mus sab no mus lawm. Peb tus peb pem no, paab kawg xwb. Ob nuav puab muaj kev mus cas os? Ub, kev nyuj txob tog ne. Ua mus mab dlub nuav, mab nplej hab os. Tag nuav na. Rov los txog no, pais tsev lauj. Nrhiav tsis laib li ces pais tsev lauj.